Disiturikiti ya Isingiro ekatunga biriyoni 29 kukora kilomita 76 z'enguuto, obutare bushatu, emifuregye kurabira omu kitongore kya USMAID beitu ba konturakita buri hamwe bakozireho obucweka butaano ahari igana batyo babura. Twine enguuto kilometres 74 ezirikuza kukorwa ez'omuri Rushasha nk'egomborora hati ezo ziri stuck. Twine okwombeka obutare bushatu, twine okukora channel ninga shi drainage y'amaizi omuri Isingiro Town Council nayo eri stuck n'emirimo 16 ei twine nka disiturikiti, contractors 16 abashemereire kuba bariyo nibakora. Hati boona emikono ekomire, tihariho sente, abataka nibakompureyininga, naitwe disiturikiti emikono ekomire. Obwahati abantu abarikutuura omu tauni ya Isingiro bashobangiriire ahabw'okuba tibaine burabo bwanyima y'abombeki aba kutema entindo, enguuto nk'abarikuza kukora bakatsiga abantu bataine burabo bakagyenda. Okumara enaku munaana, wiiki emu n'orunaku oru rumu, ekubo barita tiritwara bantu oriraba culverts, just culverts ate tebari mu kukora. Oyinza okugamba nti engeri gyi bari mu kukora oruusi kyekibarwisizaho omurimo munene tegunaggwa. Omurimo mutono nnyo culverts tebari mu kukora barita tetumanyi bagenda kurikora ddi. Bakombeka omufuregye tigwakisesinga ogundi ogu bayombekire ogukukwatana nagwe gwareetera enjura kekugwa amaizi gateramaho kandi amaizi ago agakuterama nigareeta endwara zitari zimwe na zimwe. Ebyengyenda hoona nabyo bishanyaraire ahabw'obuterezi, entindo zicwekire n'okubura emihanda kandi abavugi ba boda nibagira ngu obwahati tibaine mirimo. Nambwenu namutsya enyima naakutura nka ikumi mbwenu ndi aho nindagaruka reeba kuruga aho enyima aha kuhita aha Wesingo ya Umaru kumarayo akatare n'ebyondo nk'eby'amatafaari. Mukuru w'entebe ya kataano akakumu nakatunga gavumenti ya rwagati ahabw'okutwara sente ezaabaire ziine kushashura ba konturakita ekabura kuzigaruza atyo nikwo kushaba abany'eishengyero kukora aha nshonga egi jubajuba. Kwonka mbwenu hati kandi ekintu ekibi munonga n'eky'okugira ngu ba contractors boona bari stuck. Itwe nka disiturikiti sente ezi twabaire twine eza USMAID, financial year ku yaahweireho, omwaka gw'eby'esente gwahwa, baaziswipinga nainga baazitwara baazigarura omu treasury. So tutsire nituhandiika nitweshengyereza aba ministry batugarurire sente zaitu, sente tushashure ba contractor, hati ba contractor tukabashashuraho biriyoni ina. Ndi Ruth Nuwamanya omuri Isingiro.